Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев республика правительстви умӗнче тӑракан тӗп тӗллевсене палӑртрӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра халӑх хуҫалӑхӗпе социаллӑ пурнӑҫ аталанӑвне хӑвӑртлатмалли программӑна хатӗрлесе ҫитермелле. Унта депутатсен тата вырӑнти хӑйтытӑмлӑх сӗнӗвӗсене те шута илмелле. Программӑна пур енлӗн сӳтсе явма общество юхӑмӗсене те хастар хутшӑнтармалла. Ҫитес ултӑ ҫулта республикӑра пурӑнакансене тата хӑй халлӗн ӗҫлекен организацисене паракан пулӑшу ӗҫӗсен 90% электронлӑ майпа пулса пырӗ. Кун пирки правительство ҫуртӗнче иртнӗ ларура пӗлтерчӗҫ. Тӗрлӗ шайри влаҫ тытӑмӗнчи хут ҫаврӑнӑшӗ паян электрон мелпе пулса пырать. Пӗр-пӗринпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлессине хӑвӑртрах та тухӑҫлӑрах тӑвас тӗллевпе тӗнчере пӗрлехи электронлӑ система пурнӑҫа кӗртнӗ. Чӑваш Енре ӗҫ тӑвакан влаҫ органӗсене тата вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсене те регион сегментне кӗртнӗ. Ҫапла вара паянхи кун республикӑри министерствӑсемпе ведомствӑсен хушшинчи ыйтусен 99%-не электронлӑ майпа пурнӑҫлаҫҫӗ ӗнтӗ. Ку вара вӑхӑт перекетленипе танах пӗр-пӗр ыйтӑва татса панӑ чух тӗрлӗ шайри влаҫ органӗсенчи хутсене тӳрремӗнех усӑ курма май парать.